obat dokter ada, saya kan dikasih obat sama anak saya, tapi nggak saya makan, kadang saya makan, kadang enggak. Saya kan pakai banyak sedikit. Banyak tasbih ya Pak? Ada ya tasbih. Oh, Oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. aduh. 1, 2. Yakitnya nggak keren sih soalnya. Hah? Yakitnya nggak keren jadi ada dua. Bengek ya. Itu yakitnya nggak keren tuh. Kita orang susah sih batunya. Susah. Enak dulu. Penyakit orang susah jadinya sakit tadi Kan pegangnya. di TV itu kan perawat itu kan ada itu masalah batu kan. Kalau batu orang susah gimana bunyinya, batu orang senang gimana bunyinya gitu kan. Ya itu batu orang susah, batu orang senang ya. Ini colekan orang Iya. senang nih. Sakit tuh. Jadi happy itu. Kalau daging tok itu tuh sakit. Aduh. Lebih nikmat solehnya. Gak apa-apa kalau menghilangkan lemak itu gak apa-apa, cocok. Yang penting lemaknya udah cair semua. Jadi perutnya jadi mengecil. Oh. Allah. Oke, santai. Ah. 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 Jangan berisik, jangan sakit. Jangan sakit, jangan berisik. Yang lebih. Cari itu nih. Apa hijau 2? Biji 2. Airnya. Hari aja dipastikan boleh. Ini boleh tapi kan? Iya. Iya. Ini siapa kayak ini kan habis ini enggak. Apa harus berangkat dulu sendiri apa atau siapa tuh? Buat khusus ini nih harus dibuang supaya itu kotorannya. Air kelapa hijau ya. Iya 2. Airnya saja. Iya, ini keluhannya apa? Keluhannya. Iya, diabetes itu. Diabetes gula, Diabetes. jangan Kaki jangan pakai. sakit. Udah tuh kakinya sakit banget. Ini tahu. Ini pakai Udah biar aja. 2 ada dibungkus saya minta airnya aja. Airnya ya. Iya. Pak, mama satu ya. Pengen juga. Iya. Perlu juga mah. Ya, aus. Haus. Pak, ada katakan kebaling yang biasa Enggak, pendaki. depan sini ada nih. Oh, ada. Ya. Jangan jauh. Ayo.
Ini depan sini nih, ikuti jalan ini, jalan Tanggul tuh. Kalau nyantol apa? Hah? Kalau nyantol. Panas mah. Itu nyantol nggak panas. Bisa. Mama, itu istri papa, masa adiknya begitu. Apa nih? Kawan yang jantung. Bisa kawan. Enggak kawan di. Di tiduran bu enak ada kena kipas. Itu ada bapak yang nggak berani itu barang. Ada bapak. Salah. Kita ngalah terus. Aduh. Iya begitu. Mama mau gitu. Ini juga tuh keluar wanita. Oke, tarik nafas. Keluarin. Taruh sana. Selonjor aja, selonjor gak enak. Dokter capek duduk begitu, selonjor aja. Enak ya? Enak apa? Enak ya? Enak. Dikasih enak teriak juga. Enak. Oh iya kayak gitu. Dikasih enak tuh. Orang terenak kan, tonjok. Tonjok bagaimana? Sakit. Tarik nafas dulu, tarik nafas. Tarik nafas, tarik nafas. Manjanya. Aduh. Tarik nafas. Sayur lagi, yang nyaman, yang nyaman. Jangan terus. Jangan jadi coba bapak nanti. Sudah. Tarik nafas, tarik nafas, tarik nafas. Tarik nafas. Slow. Yang nyaman, yang munduran dong, lama-lama tambah jauh. Lama-lama tambah jauh. Itu ya sih, gue tidur tuh enak banget kayaknya. Sampai ya. Belum kena setrum deh. Makan stroke. Ini saya ekstrak sini. Ini ke paru ya. Saya kasih tahu sini paru 1, 2, 3, 4, 5, putar kiri, putar kanan, putar kiri, putar kanan. Tarik napas dulu. Napas, baru kita mainkan satu-satu. 2, Aduh ya Allah. 6, 7, Aduh ya Allah. 9, 10. Ya Allah. Ya Allah. Oh, Allahu Akbar. kita mainkan ke paru kanan. Tarik nafas dulu. Putar kiri. Putar kanan. Putar kiri. Putar kanan. Kiri. Putar kanan. Kiri. Putar kanan. Ini putar kiri. Enak. Sakit tapi enak. Ini jantung. Ini jantungnya. Ini daging mulu nih, kok. Makanya. Kayaknya 5 kilo.
ini harus sering servis, Servisnya. ya diterapi. Oh. Ya motor ya ganti oli, diservis mesin segala macam. Udah Mobil juga sekali sama, aja, masa bisa mau yang minggu depan. yang punya motor nggak pernah diservis? Oh gitu. Iya, Sekali berapa? makanya. Servisnya. Ya paling kan ya 2 minggu. Kalau yang road kalau udah sehat sebulan sekali apa sih? Sebulan setengah, sebulan sekali kalau udah sehat. Kalau belum sehat ya kan 1 minggu ya sebaik lagi. Kalau nggak ada rutin mah nggak sama-sama. Tapi kalau udah nggak terlalu banyak penyakitnya nggak sakit. Dipegang. Itu sakit itu. Kalau nggak terlalu banyak penyakitnya udah nggak sakit. Sakit itu tapi enak gitu loh. Gitu-gitu Ya, enak. Yang tadi itu sakit tapi perih. Nanti perih. Hmm. Perih hatiku Nah ini sakit ini tapi enak. Hmm. karena Hmm. Oh, itu apa itu? Sakit. luka paru kanan. Baru ya. Lumba. Itu paspor dari lumba. Kalau lumba pasti gini udah ngantuk. Iya, paginya udah ngantuk ya. Yang mesti itu udah pakai ngantuk. Maaflah saya. Watuk batak batik menahun. Ah, wih, oh, Long Jerry. oh, Akbar. Aduh Pak, enak banget itu Pak. Tapi mau lari. Aduh ya Allah. Long Jerry. Ya kenapa? Aduh. Aduh. Nih Bu, saya nggak? Hah? Sini, sini. Percaya nggak? Percaya nggak? Padahal tempat ini kan Bu, ini bikin tuh kasih like sini Bu. Tuh. Iya. Jalur ini. Ya. Ya. Makanya kalau buat napas pas batuk sih juga tarik celang. Nah, padahal ya, Mana yang ketarik itu? iya. Ini padahal daging semua nih. Ah sakit Pak. Ada yang sakit itu Pak pegang tuh enak gitu loh. Iya. Ada yang sakit itu nggak enak. Perih enak. Iya Kayak perih. disilet itu. Oh, kayak disilet-silet. Ada yang itu tuh yang enak tuh ya. Ada sakit. Itu sakit ya. Allah, Akbar udah lah Pak. Aduh, Udah. aduh. Ini apa udah pas. Ini saya lanjutin ini dulu tadi.
masuk YouTube nih ntar. Ya. Beri. Yang penting sembuh. Kau datang dan pergi sesuka hatimu. Bencinya di kau padaku. Bencinya hati ini sayang, namun aku rindu. Sakitnya hati ini sayang, tapi aku rindu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, tarik nafas dulu ya, santai. Kita urai dulu. Udah. Nah. Itu dua. Ya harus diteliti tuh. Satu. Kita mulai ya. Tarik nafas. Tahan. Tahan. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Terakhir nih. Terakhir. Angkat sedikit. Tarik nafas. Aduh, Wow. aduh, aduh Pak. Sedikit doang. Tarik nafas. Nah, tarik nafas. Yes. Hah? Di mana nyari yang apa? Ke depan. Di tanggul itu juga Pak. Ya. Lombok deh. Kita tarik nafas dulu, tes. Tes, duduk santai, rileks, batuk nggak? Tuh jauh Pak. Saya tuh panas-panasan. Coba buat nafas lebih enak kak? Biasanya kalau tenggorokan kering itu kan mengundang batuk ya. Enggak. Enggak nih. Ya. Kan kering tenggorokan saya. Mari. Sengaja saya nggak minum gitu loh. Intinya tadi yang saya bilang, sini sama ini, sama ini, tapi ini udah saya pegang nanti kan. Itu biasanya kan malam-malam itu kan kering ya, ada ya. Kalau tenaga keluar kan kering ini ya. Nah, Lebih nyaman kan sekarang? itu jauh lah.